Tolışi məhol, əy xosə vətən, ıştı umriku vey soron şedən. Ojnən zındənin vey kəson tıni, ıştı davləti, ıştı hıssıni. Durud bə şımə, Xıdo ovand bıdə, xosə tolışon. Mıborək bo, mıborək bo, mıborək. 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 Çəmə vəyıştən mənzıl mıborək. Mıborək bo, mıborək bo, mıborək. Çəmə vəyıştən ğədəm mıborək. Mıborək bo, mıborək bo, mıborək. Çəmə vəyu çəmə zoə mıborək. Mıborək bo, mıborək, ay mıborək. Mıborək bo, mıborək bo, mıborək. Mıborək bo, mıborək bo, mıborək. Zulfoğar Əhmədzodə 2023-minə sori ədəbiyə mukofot bə xonəli tolışi rəsə be. In podoşi 2024-minə sori vıjniyə ədəbiyə şəxsiyyət İroni tolışonku be. In mukofoti barədə Kəmal Zulfizodə Litva Vilniusi şəhrədə bə şımə informasiya doydə. Bışəmon təmoşo bıkəmon. Xosə tolışə milləti ruşinon, akademikon, professoron, doktoron iyən hesə Firdovsi zalədə qırdə bıə kəson. Nıso Tolışıstonədə şımə tosə hesətnə ruji kardə kuon bo tolışə milləti i bey-be muhiməti əmə bəsədə qınedəmon. İyən bə şımə sepas votdəmon. Tolışi fərhəngi assosiasiya ımrujnə ruj çı İroni sərşəhr Tehronədə ofəyə konferensiya tolışə milləti ıştə 1200 sor hıteku oğo bey nişo doydə. Tolışon tarixədə hejo çı İroni mərağon mudafiə kardəşone. İroni mərdomi i poəye. Çı Asiyaku kuçəri xalğon iyən ərəbon omə bəpeşt İronə xalğon jimoniku veynə təbəduliton bıən. Həyf ki, zəmonon şe-şe İronə xalğon ıştə zuykiye qınen. Tolışə zəminonən bə dı poə co-co be məruz manden. Iştə kişvəri idorə karde, ıştə fərhəngi, tarixi, zıvoni iyən ğədimə ənənon nığo doy, əvoni ozavziyəro imkon ni. Bə çəy qorə bəbe vote ki, əmə qıləy xalq təki nibedəmon. Çımi qusuvoy kali tolışonən de ıştə vəziyyəti anqıl bə co kişvəron kuç kardedən. Və yo ji kardə xalğon dılədə assimilyasiya bedən. Dı poə bıə tolışon fərzəndon məktəbonədə ıştə zıvoni omuteku məhrumin. Çumçiku bə imkoni xıvand nin. Tolışə fərhəngi ozavziyəro, ıştə milliyə hestemoni nığo doyro Avropədə Beynəlxalqə Tolışə Fond ofəyə bıə. Beynəlxalqə Tolışə Fond çı tolışə milləti tarixi, mədəniyə, irsi iyən zıvoni oqəte, omute, populyar karde iyən inkişof kardovniyə, həmçinin de Tolışıstoni eğrorə sosial-siyosiyə, iqtisodi iyən ekolojiyə inkişofi məqsədi mıxtəlif mədəni, elmi tədqiqot, təhsil, sosial, siyosi, ekoloji iyən infrastrukturinə loyihon bino kardedə iyən bəvon dastək doydə. De tolışə milləti bə şəkrə bıə media istehsoli iyən bə pevılo karde komək kardedə. Həmçinin fond tolışə milləti iyən əçəy həmə dınyoədə bıə nımoyəndon huğuğon beynəlxalqə huğuği normon tam mıvofiqə mıdofiə qornə loyihon bino kardedə iyən bəvon dastək doydə. Bə ın məqsədi nail bero fond fiziki iyən huğuği şəxson bo tolışə milləti hartərəfinə inkişofi səbəro bıə fəaliyyəti maliyə nuə-nuə əvoni bə həvəs vardedə iyən bəvon dastək doydə. Çı fərhənqi pusniyənku qıləyən zıvone. Bə çəy qorə fond tolışi yolə şair, zıvonəzınə alim Zulfiqar Əhmədzodə pensaji de 125-minə yubileyi şərəf Zulfiqar Əhmədzodə pensaji medal təsis kardəşe. Çı medali iminə laureat 2023-minə sorədə çı kobəstəni Tolışıstani yolə şair Xanəli Tolış bıə. Dıminə laureat 2024-minə sorədə çı nıso Tolışıstani yolə şair, ictimaiyə xadim, professor Ehsan Şəfiqi elon karde bıə. Çı Zulfiqar Əhmədzodə pensaji medali ğalib bıə professor Ehsan Şəfiqi fondi nomiku dıləsoxtə təbrik votdəmon, bəy xəşəconi iyən ofəyəmonədə ovandon arzu kardedəmon. Sepas bə şımə. Xıdo tolışi hifz bıkə, rosbemonədə bə tolışi ovand bıdə. Imrujnə bərnomə həsr bedə bə Zulfiqar Əhmədzodə ədəbiyə mukofot. Dəvardə haftədə Zulfiqar Əhmədzoədəku simbıl iyən medal çı Tolışi fond iyən munsifon heyəti tərəfiku vığandə bəy bə İron, bə professor Ehsan Şəfiqiyo. و اعطای جایزهٔ ذوالفقار احمدزاده رو داریم که اگر بخوام یه توضیح کوتاهی در رابطه با در واقع این مدال عرض کنم خدمتتون، آقای ذوالفقار احمدزاده به عنوان پدر شعر تالشی هستن و یک صندوق مالی بین‌المللی تالشی در اروپا برای حمایت از فرهنگ، زبان و تاریخ تالش‌های جمهوری آذربایجان، ایران و دیگر نقاط دنیا تأسیس شده که این بنیاد تصمیم گرفته است که هر سال یک جایزه به یک نویسنده، شاعر و پژوهشگر تالشی در ایران یا جمهوری آذربایجان اهدا کند. سال پیش مدال ذوالفقار احمدزاده را به خانعلی تولش، شاعر تالش اهل ماسالی جمهوری آذربایجان اهدا کردند. هیئت داوران این جایزه را امسال به جناب آقای دکتر احسان شفیقی عنبرانی به عنوان برندهٔ این جایزه معرفی کردند. شما این مدال را آویز گردن خواهرزادهٔ آقای دکتر شفیقی. جناب آقای معین رحیمی‌نژاد. Sıpos həməku ki ım məhfəlışon təşkil doə. Sıpos şımə qılə doyku, cənob doktor Ehsan Şəfiqi ki mən ıştı yığ zınəm ki bızınım ım cayizə əvro bə nımoyəndəgi dəryoft karde. Imrujnə proqramədə qıləy intervyumon heste de ustad Ehsan Şəfiqi Anbəş. Durud bə şımə, professor Ehsan Şəfiqi, ve xəş oməyon bə Şə TV. Şımə nəzədə Zulfəğar Əhmədzodə mədali bə dast vardeədə şımə şeron kon xususiyəton munsifon heyəti diqqəti cəzb kardışe? خیلی ممنون، متشکریم و həməku bə na ıştən səlomi təqdim kardə bə şımə və bə Tolışi İnternaşnal televiziya diyə kəson və əvon həməro xəşəconi arzu kardə. Vəsi əvvəl bıvotım ki, vallah, munsifon, davəron lutf ışone kardə ki, çəmənışon ım əsər loyiq zınə ki, bım laureati və bım cayizə və bım medali nail bıbu. اما اگر واقعیت در نظر بگیریم و به عنوان یک داور، به عنوان یک منصف odəm nəzər bıdəmon. Bə nəzəri çımın, mın səy kardəy bım kitobədə, bım kitobi İvənqo Vılədə, وزن هجایی ki əsas şeir در حقیقت talışiye, kamil bı halətədə riayət bıkəm və ta ə ğısməti ki maro məğdur bəy, vəzn əsliku xaric nıbum və benışum. Və ım əsas ğəziyə, yəni çımın şeiri formədə və çəvə saxtar vəzniyədə və çəvə melodiyədə de hiç tərdid və şəki niye əşoş pəydo karde ki ləğzışi bıbu. Bibinid, əmə gahi vindəmon şairin hestin, çizayişon votəy, vəli əvon əgər vəznon və çəvon qafiyon və çəvon çarçub şeiriyyəti əzyabi bıkəmon və nəzər bıdəmon və be istilah vəzn bıkəmon, bəydənəşon təfavut və fərq əsasişon hest. Vəli bım şeirəndə səyım kardəy ki hiç, ya həddəğəl kamə ləğzış və xətom murtəkib bəbım. Əmma bım kitobi əsliyəndə kuşişım bəvəy bə, yəni zəhmətım bəndə bə ki ino həmzadpindari ya ıştən izone bə cameəy rustayiyədə həmnəfəs bıbum və həmsədo bıbum. Və əz sıxan ədibonə və fazilonə qəp jəyku i miqdor fasilə miqətə. Mənzurım əve ki, səyım kardə ıştən bə kəsoni ki rustaonəndə, diyonəndə jiyədən, bəvonədə i bıbum və çəvon dılı qəpi bıjənım. Və inqar az ilə rustayim, ilə rustandə nıştəm və bə fərhəngəndə, bə folklorəndə, bə fikəndəm jiyədə ki ilə buğəvoni, ilə qələvoni, ilə kəsi ki keşavarze, çiç kardə, az səyım kardə çəvə zıvon bıbum az. Nə ilə ostad danışgahı ki dağləş kitob nıvıştə, nə. Im həmzadpindari bə tip və təbəğəy rustayiyəndə, fik bəkam ki çımın muvəffəğiyyət i ğısmət əyoy bə. Əmma muhimtərin vijəgi, həməsə muhim ım əsəri ıme ki, mın bım kitobədə səy kardəy ə kəlimon, ə vajəon, ə luğətoni ki tolışi zıvonəndə mumtazin və az həməku bəna məhcurin və munhəsir bə fərdin, əvon biyəm bəçı şeiri dıləndə co bıdəm. Yəni çımın mənzur əve ki, çiyədəm ino mumiyayi əncom bıdəm. Çıtə? Yəni ə kəsoni ki zəbanşınosi hovzədə və bə qol məruf dilçilik hovzədə fəaliyyət kardən, səyım kardə əvonro ilə pəkeyci amadə bıkəm, əgər bıpişone kəlimon, vajəon bə cənbəy dəsturi və zəbani ım tolışi bərrəsi bıkən, çəvonro ilə pəkeyc, ilə məvad amadə bıbu, yəni har kəsi muraciə bıkə bı kitobi, iyo bəvinde ki 100 qılə, 200 qılə, 300 qılə, 400 qılə, şayədən biştər kəlimə və vajə hestin ki, həmə munhəsir bə fərdin, yəni co zıvononəndə bə ko bardə bedənin. Bıxusus əlon dər nəzər bıqətuş, nəsli cəvoni çəmə ə kəlimon vəy qılə zınənin çəmə məni çiçe. Dər hali ki əvon əsli tolışin. Və mın səy kardəy bım şeirəndə ə kəlimon hifz bıkəm. Im şeir və ğolib maro ilə qavsənduğiye, maro ilə bankiye ki, piyəme ə ərzışməndinə kəlimon əyo dər vağe hifz bıkəm. Əmma muhimtərin koyi ki bə nəzəri çımın, az bə unvani şairi ım kitob qəp jədənim, az Ehsan Şəfiqi, 40 sorım danışgahonəndə dərs doə, çı fakultəon, bə qol məruf rəisim bə, danışkədəon rəisim bə. Və ıştəro 30-40 qılə məqalə dər ım zəminəm hest. Az ə didqahokum və ə, bə qol məruf, zaviyəkum diyə kanə. Əv ıme ki, mın səy kardəy bı kitobəndə mutəəddid ğolibonku istifadə bıkəm. Bəd rubai, mın ıştəro dər talışiye çəməku rubai vindəni. Rubai həmon şeiri ki dər zəbone farsi əməro heste, bər vəzne, əlbəttə 24 qıləş vəzn hest, vəli əsl vəznış quya لا حول ولا قوة إلا بالله. Mın səy kardə rubai dər zəbone talışi, iyo bım zıvonədə bə ko bıbəm və biş əz 5-6 qılə rubaim heste ki, şayəd ımruj çəvəku i-dı qılən şıməro bıhandım rubai. Bəd ğaləb digəri ki heste bayatiye. Bayati tırki şeirəndə ilə haft bulquyə şeire, haft hecayi. Əlbəttə gahiyəm haşt hecayi bedəy. Əgər Azərbaycani tırki musiği ımruj xəyli ğəniye, be istilah, xəyli tosəəş pəydo kardəy, 90 dərsəd mədyun bə bayatiyonin. Yəni çiç tı vinəş musiği icra bedəy və handə bedəy, çəvə şeir 90 dərsəd dər ğaləbe dobeyti, yəni bayatiye. Çımın hədəf ım be ki, bə cəvone şair və sahibe zoği ki əməro heste, bəvəro ilə mənbəe fəyyazی əz vəzn icod bıkəm ki, əv fik nıkə ki şeir həmə həmon dastononin, həmon dobeytiye, be qole məruf pəhləviyate Baba Tahirin və bə vəznədə bəbesi votə bıbu. Əvəro ım fəzo icod bı ki, ağa, xəyli şeiron bəbe vote, vəzn ilə dı qılə ni. Mın səy karde haykuye japoni ki, şeire beynəlmiləli və cəhaniye, ımruj hayku ğolib həm tırkiyədə heste, həm ərəbiyədə heste, həm inqilisiyədə heste, həm fəransəviyədə heste. Nukte bədiyən ki, be nəzəre çımın, çımı oxonə qəpe ki, bım məcmuədə riayət bı, əv ım be ki, در گویش تالشی عنبرانی، لهجهٔ عنبرانی محوریت do، ولی ətrofədə مثل تالشی مینابادی، تالشی امینجانی، تالشی جیدی، تالشی میرزانقی، تالشی ویزنه‌ای، تالشی استرویی، ımon həmə bə ydənə fərq hest. Mın səy karde ki, əvon həmə əyo istifadə bıkəm. Sevom bekargiriye, yəni واژگان ya luğətoni ki yodonku beşən, mın əvım xandi kardə, əvım be qole məruf bəji kardə. Əvım noə iyo dər yek ğaləbi ki, yek zəbanşınas, yek muhəqqiq əgər bıpiyuşe seyr təhəvvul گویش‌ها و زبان تالشی bərrəsi bıkə, be nəzəre çımın, çımın kitob əvəro bənə karde ilə çokə mənbə və referensi bıbu. Ve təşəkkur kardəm, ve sağ bən. Tolışə şeir beynəlxalğə şeir be bəzne, tolışə şeiri çoknə bə dınyo təqdim karde bəbe? Dırıste, bəle. Im sual xəyli qəşəngiye və xəyli çokə suale. Əmə cəvobəndə bəsə bıvotım ki, ım vijəgi qətən şeire tolışiyəndə heste ki, cəhani bıbu. Əmma çı curə əmə əvı cəhani bıkəmon, bə çı dınyo quş bırosnəmon ki, i milləti, i ğovmi, i nəjadi hestin bə name Talış və ımən çəvon ədəbiyote və çəvon şeire və çəvon bəyane. Əvvəlin rahi ki, əvvələn şımə sualı cəvob do ki, bəle, ım şeir zərfiyyət, qabiliyyətış heste ki, dınyoədə mətrəh bıbu və cəhani bıbu. Muntəha əmə bəsə əvı çı curə muhəqqəq bıkəmon? Əmə bə çı vəsilənə koy bıkəmon ki, çəmə şeir Japonədə handə bıbu, çəmə şeir bə İtalyajon quş bırəsə, çəmə şeir dər, نمی‌دونم، dər Əndonezi i nəfər bıhandə, bıvotə ım şeir talışe. Əvvəlin ğədəm tərcümə. Tərcümə, əniyən tərcümə. Ta zəmani ki çəmə şeir bə co ölkə zıvonon tərcümə bəni, əvon çəsən bənə ki, ağa, həmçinin adəmi heste və həmçinin şeiri heste və həmçinin ədəbiyoti heste ki, çəqədr faxır, çəqədr əzim, çəqədr başıkuhe. Nuktə dovvom, əlbəttə, ım zıvononi ki, mın pişnəhod kardəm ki, tərcümə bıbu, rusiye, tırkiye, tırki İstanbuli və bədeş italyayiye və bəd inqilisi və Fəransə. Im penc-şəş qılə zıvoni ki, dınyoədə mətrəhin, hətmən bəsi çəmə şe'r. Tı əgər çınonçi şe'r Tolışi bərrəsi bıkəş, az به عنوان یک معلم، 90% شعر در حوزهٔ تفکر یک روستایی درجا جədə. Yəni məsailə beynəlxalqi mətrəh kardəni. Çəmə şe'r zəmoni bəs nikarde mətrəh bıbu və cəhani bıbu ki, diyə kardeş və baxımış, niqahış və dınyo mu'zəlot bıbu. فقر، گرسنگی، جنگ، فرسایش، نمی‌دونم، زمین، از خاک بین رفتن انسان. Imon həmə məsailin muştərək beynəlxalqe. Əmə bəsi əvon ıştən şe'rə dıləku co bıdəmon və tərcümə bıkəmon. Mutməin bıbi ki, bı vəsilənə çəmə şe'r bənəy karde cəhani bıbu. Ve çok əla. Ostod, ımiyən cəvob bıdənən ki, tolışə şe'ri vəziyyəti çoknə vindəyon. Xususən beynəlxalqə sahədə, tolışə ədəbiyyatədə yolə ədəbiyə şəxsiyyəton bə məydon ome çəş bıkəmon yo ən xəyr? Bıbinid, ım səvolən çokə səvole və az piyədəmə bə şımə çokə xəbəri bıdəm. Vəziyyətə şe'rə tolış ımruj İronədə, əlbəttə, az varıdə co ölkən zındənim be. Yəni az zındənim Belarusədə çı xəbər hest, az zındənim Rusiyədə, Moskvədə çiç hest, ya Azərbaycani tolışon در çı mərhələn bı şe'ronədə. Piyədəm bıvocım ki, nisbət bə dəhəyə 60, yəni 60 sor çımıku bəna, 50 sor çımıku bəna, şe'rə tolışi ilə cəhişi, ilə təkamuli qabilə sitayiş və sutudəniş pəydo kardəy. Yəni çap və nəşr dəha məcmuə, çap və nəşr dəha məcmuə, şairani ki cıvonin və şairani ki təcrubəyə şuərای guzəştəşon hestin, ilə hərəkəti icod bəy ki, بسیار با شتاب، بسیار سریع به سوی کمال، به سوی تکامل، به سوی جهانی شدن hərəkətədə. Im şe'ron iləşon eşkal ki heste, ıme ki ımon çap bedənin və tərcümə bedənin. Və ımon bəbe nəğd bıbun, ımon bəbe ımонku qozidə və bərqozidə intıxab bıbu, ta əmə bızınəmon karde, ıştən şe'ri bə dınyo muərrıfi karde və əvonro əyo, bə qol məruf, nımayəndəyi bıbu çəmə şe'riku. Əmə dınyoədə irtibat qətə. Hələ şımə lutf kardəy ım televiziyəy ki soxtəne, yolə məsuliyyəti şımə duşəsə heste və şımə əlon به هر حال ilə زبان گویا، به قول معروف، برای ادبیات çəmən dınyoədə zəhmətin kəşdə və ıştən bod ədəbi təlaşin kardə. Muntəha oxonə qəpım ıme ki, ımrujnə rujəndə şımaliyə tolışi şaironku əmə kami xəbə hest. در حالی که vəy qısmət tolış Cumhuri Azərbaycanədə vaqe bə. Əy baloy 2-3 milyon əməro tolış hest. Ya məsələn Belarusədə, ya fərz bıkəmon Moskvədə, ya Ukraynədə, bın həmədə tolış hest. Xəbəmon ni əməro. Əməro, yəni maro ki nıştəmiyo və iddia kardəm ki xəyli az muhəqqiqim, vağeən zındənim çı xəbər hest. Tolışi şe'r, əçəy ki mı vindəy, əçəy ki bə çımı dast rəsəy, mınış ruzi kardəni vağeiyət. Şayəd i seri əyo mətalib şe'r hestin ki hənuz bə çımı dast rəsəni. Əgər bıpiyumone bım koəndə muvəffəq bıbəmon, bəsi əmə çə şairon şe'ron bə İronədə muntəşir bıkəmon, nəşr bıdəmon. Çəmə şairon şe'ronən çəmə vəsilədə nəşr pəydo kən. Ta ım təbadul fərhəngi bois bıbu ki, bə yədı əngizə bıdəmon, yədıku əngizə bıstənəmon və şe'r tolışiye Azərbaycan, bə nəzər çımı, əz nəzər ğalib, əz nəzər form, bə nəzər mən xəyli məhdudin. Yəni əvon در یک محدودهٔ کام dast bo jədən və şe'r votən və ko kardən. Niyazış heste ki genişlik bıdən, toseə bıdən bəştən şe'ri ğolibi. Və əvonən ko bıkən tərcümə bıkən, bıdən tərcümə karde. Şayəd bı vəsilənə əmə bızınəmon bə hədəfi ki hestimone rəse və ıştən ədəbiyyatı, ıştən zıvonı, ıştən milləti fikri şeiri vəsilədə hifz karde. Vağeiyətım ki, oxonə ərzımım ki, şeir çun hafizədə mandedəy, nəsrısə biştər zınə komək karde bə ədəbiyyati hifz karde. Əgər rubaiyat Xəyyam rubai bənə be, həmon qəpini ki Xəyyami jəy, əv bə nəsr bəbi və bə surəti ilə nıvıştə bəbi, yodonku əşi və hiç vırəku nəmandi. Vəli əlon dınyo bə şeiri iftixar kardə. İ şair inqilisi bə nom Fitzgerald omədə əy tərcümə kardə bə inqilisi və bois bedə ki dınyo bım şəxsi fikrinə və bə çəy şeirəndə oşno bıbu. Oxoədən əgər məslə zındən, qıləy ıştə şeiron bıhandən bə çəmə təmoşəkoniyon. Təşəkkurım kardə az inki bı bərnomə əmə dəvət karde və əməni dardə dılimon karde ıştən əzizonəndə. Dı qılə ıştən penc boə şeironku təqdim kardəm bə əzizoni ki çımon musahibəşon quş ədo. Im dı qılə məcmuəku bə nom İvan Qovvali kitobəku az dı qılə şımə şeir handinəm, kutuə şeir. Iştı ətro ıştı bum arzu ka. Bəmem. Bimım çəşi arsəndə cu ka. Bovə kə çəşonım ıştıro ku ka. Dılı hələ dəbəmon namu bəni, maku bə taş, ğeyzı kamu bəni. Sıvı tı hiç kəsi vindem həvəs ni. Qəşəngiş, hiç kəsi bə tı ərəs ni. Tıro əmə vəyi, i kəs dı kəs ni. Əmən ıştı ğəm u dardı soyibmun. Bimısə i vıjə qardı soyibmun. Ve təşəkkur kardəm, professor Ehsan Şəfiqi İroni Anbaran şəhrədə çəmə qonaq be. Tolış International TV hurmətə təmoşəkon, şımə diqqəti qorə vey təşəkkur kardəm. Subscribe yodiku bıməkən, şıməni ospardə bə yolə Xıdo. Xıdo hafiz.